Und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft. Oh, Minecraft. Mir brauchen heit unser XP von fertig und ich hab schon so Bock einfach. Also for real einfach. Mich bockt's grad so dermaßen. Mir brauchen jetzt Holz, dass mir uns die Trichter bauen können. Und ich bin so froh, dass mir da unsere Holzfarm haben. Die wo einfach aus Ding, aus Birken besteht. Ich muss schon sagen, das ist, also Birken anbauen ist schon eigentlich das sinnvollste Baustoff für einfach Bauholz. Muss ich schon ehrlich sagen. So, ich weiß nicht, brauchen mir Steak, brauchen mir zwei, brauchen mir fünf? Frage ist, brauchen mir denn danach nochmal Holz? Brauchen mir keins mehr? Wir werden dann auf alle Fälle das nächste Mal ein bissel wieder erforschen, schauen, was es so gibt. Aber eigentlich möcht ich auch Netherite haben, ich möcht unser Lager endlich fertig haben. Es ist so viel zum tun einfach. Irgendwann müssen mir uns natürlich dann mal noch andere Farmen bauen, wenn ich mal sag, so, ja, wir brauchen mal Ding, braucht man Mob-Farmen natürlich auch irgendwann mal. Dass man sagt, wir können mal alles wegfarmen. Dass man irgendwie sagt, so, jo, Digga, schau mal da. Lass uns da mal sauber weiterbauen. Ich will natürlich auch das ganze Dorf vorne umbauen. Aber das Wichtigste ist mir eigentlich das Lager momentan. Ich weiß noch nicht so ganz, eigentlich möcht ich gerne eine automatische Einsortierung haben, die wo dann automatisch, also dass ich dann sagen kann, so, jo, Alter, ich brauch halt, ich leg in der Kiste das rein und das bringt mir dann irgendwie, mein Gott, so 40, 50 oder Stack davon oder so, keine Ahnung. Ich weiß, dass sowas Ähnliches funktioniert, aber nicht so, wie ich mir das vorstell. Das muss ich mir irgendwann nochmal sauber anschauen, wenn ich richtig viel Zeit hab und sag so, jo, Alter, ich baller mir halt nur Redstone rein. Einfach so, weil ich's kann dann. Aber das ist was für irgendwann und nicht für jetzt. Deswegen bauen mir jetzt unser XP-Farm fertig, dass mir unendlich XP haben. Und ja, so nacheinander wird mir jetzt dann eh überall Reparatur aufballern. Ich sag, mir haben jetzt schon Level 68 und das nicht mal von der XP-Farm, sondern vom Traden mit den Villager. Das ist natürlich auch so ein Punkt, wo man sagen muss, Jungs, soll das so sein, dass man da so viel kriegt? Und dass man da so easy, aber das kann ich ja so machen. Soll das so easy gehen, weißt? Wo ich mir so, ist das vielleicht nicht ein bissel zu einfach, dass man so Sachen kriegt? Ich weiß ja nicht, ne? So, okay. Doch nicht so viel gewesen. Ah, da haben, okay. Da haben viel beieinander, deswegen. Deswegen. Ne? Da gehört noch einer hin. Okay. Oh, so anderthalb, zweieinhalb Stacks fast abgebaut, ne? Da meint auch nicht mal, dass es so schnell geht. Und Eisen. Da jetzt mal Eisen aus der Kiste nehmen. Und da einfach mal sagen, ja, baller mal das da durch. Da mal da Truhe eingeben, danke, dass du wieder mal irgendwas gemacht hast. 37 werden mir jetzt nicht brauchen, war vielleicht ein bissel übertrieben, da jetzt mal sagen. Aber wenn man mal so vier Stacks reinballert und sowas, dann wird das halt mal so viel. Aber das heißt ja nix, deswegen nehmen wir jetzt mal, weiß nicht, 16 oder so machen. Glowstone darf man natürlich auch noch brauchen, ne? Aber ich darf jetzt gerne erst mal Trichter machen und dann schauen wir nochmal auf. Schlamm müssen wir noch placen und so. Die mittern zwei Blöcke mit Holz müssen wir auch noch machen. Aber jetzt machen wir da, schauen wir erstmal, wie viel haben wir. Ah, da schon, ja. Brauchen wir gar nicht mehr so viel. 8, 8, 8, 16, 16, 15 brauchen wir noch. 15. So. So, drei, vier, fünf. Zwei, drei, vier, fünf. Zwei, drei, vier, fünf. Zwei, drei, vier, fünf. So, un dann gehn mer auf en Schlamm. Bam, bam, bam. Hört sich e bissel batzig an, is er. So e batzige Gschicht, gell? Weil Schlamm is halt e Batz. Ey, des war ja geil, Alter. Wenn's de en Schlamm umännerst im Bayerischen, in Minecraft auf Batz. Do kennt sich ja koaner mehr aus. Ja, müsst mer e bissel am Batzi schmieren, gell? Zwei, vier, fünf, sechs. So, hier. Zwei, vier, fünf. Okay. Do, do. Do, do. So, jetzt brauchen mer noch e bissel was. Weil sonst hebt des net her. Do, do. Bambus han mer aa koan mehr do. Ah, Bambus han mer koan mehr. Ja, des geht ja net. Ja, des geht ja net, dass mer koan Bambus mehr han. Ey, mir kann mer natürlich aa die Dinger do in de Mitte jetzt dabei außer, gell? Aber han mer jetzt eigentlich net so gemacht, dass mer des tun. Jetzt is doch schon wieder Nacht. Jeden Tag, Alter. So schnell Tag, so schnell Nacht. Aber des gibt's ja net. Do bist ja nur noch am Rennen. Ja, okay. Also. Was han mer do jetzt? Nee. Nee. Glowstone. Heißt, mir fahren mal zackig. Mir fahren mal zackig ins Dorf obi. Holen mer Glowstone von die Händler. Bambus können mer dann aus em Lager holen. Des is, weil ich die eine Ebene net bedacht hab. Ich hab mir gedacht, mir han bloß noch zwei Ebenen zu machen. Aber dabei han mer ja nur eine zu machen. Und wenn mer jetzt halt 80, dann 32 Glowstone, kriegen mer ja wieder net. Wenn mer 32 Glowstone kriegen würden, dann tät des gehen, tun mer aber net. Weil, ja, genau, Alter. Do hat mer jetzt Zeug schon am Boden schmeißen. Was bist denn du für einer? Was bist denn du für einer? Für einer. Wart mal, wieder da verschwindet da. Ja, aber mir han normal Nummer 36 do drin, gell? Und schon han mer mehr als e Stack, super. Ja, vorschnell gehandelt mit die Dinge. Müssen mer unbedingt noch mehr übersetzen, des is unglaublich. Des is einfach nur viel zu viel, was mer Ding da. Schau so, Alter. Vor allem, ich hab gar kee mehr, wo ich Buch für Smaragd krieg. Smaragd für Buch. Oder so. Ja, oder bloß noch Buch. Ja, bloß die drei. Ja, hier vor allem. Nee, du. Spindeln. Des is ja perfekt. Okay. Irgendwann hat doch do grad noch. Ja. War schon her. Okay. Verkauf's mer doch noch mehr. 8, 16. 8, 16, 24, 32. Oh, einmal noch. Komm schon. Gib mer halt noch mal. Gib mer halt noch mal. Noch mal en gescheiten Trade. Reroll halt des Ganze dann noch mal. Servus, grüß di, Zombie. Jetzt noch acht brache. Sau überteuert einfach. Jetzt aber aa mies gewesen, wenn er sich jetzt refreshed hätt. Okay. Okay, dann kenne mer so mehr oder weniger guten Gewissens uffegeh. Redstone müsse mer demnächst aa mal wieder kaufe, aber ich dät jetzt dann erst mal unser XP-Farm vervollständigen jetzt heit. Heit mal XP-Farm, ich möcht das jetzt endlich mal abgeschlossen haben, dieses eine Projekt. Also zumindestens Technik, den Rest ausbauen, das is eh wieder so e Geschicht. Das kommt dann demnächst mal. Ich brauch dann erst mal wieder e bissel Abstand von der ganzen XP-Farm. So schön das is, aber ja, is der deppert. Ja, man sagt das jetzt immer noch net um das Ding. Net mal einmal komplett durchgehend lauft. Das is halt aa schon wieder so was. Das is einfach brutal. Das is immer noch net dauerhaft. Ah, Bambus. Ich hab Bambus vergessen. Warum tust du das mit mir? Tu doch mal e Liedl her, das wo lauft. Wieder so e Liedl, das wo net angeht. Nein, ich brauch mein Liedl. Jetzt, wo sich noch irgendwas anhört, wo man mal was hört. Was is eigentlich los? So schön so Liedl han. Das hört sich's net mal. Du, du, du. So, wieder mal. Wart einmal. Ich tu mal im Lautstärkemix e bissel uffie dran. Ich hab das Gefühl, ich hab da Spotify zu leise gemacht. Okay. E bissel lauter jetzt. Wahrscheinlich wird es dann wieder zu laut werden. Kennt's ja. Brot. Da is der Bambus da hinten. Hä, was? Ja, okay, dann muss ich owwe geh. Da is der Bambus drin, so irgendwo. Ja, war nimmer allzu viel, gell? Ich denk, da is jetzt mehr drin. Das geht mal. Ich geh mal wieder da. Das war's dann aa schon. Dass mer da irgendwo eina da kennen. Hey, das andere is im Rucksack. Okay. So, jetzt mal so. Wenn das jetzt dann net langsam mal dauerhaft lauft da hinten, dann weiß ich aa net. Also ich hab jetzt dann 30 dazugeschlossen. Also eigentlich dürfen se ja gar nimmer ausgeh jetzt. Also jetzt allein schon dürfen se nimmer ausgeh. Hab ich vielleicht irgendwo was vergessen, weiß ich net, vielleicht is irgendwo e Staa dazwischen gerutscht. Kann ja nur sei. Lol, wann hab ich denn das gemacht? Da hab ich so testweise ein Ding gemacht anscheinend. Okay. Da is alles angeschlossen, oder? Schaut mich schon so an. Schaut teilweise so aus, als hätt irgendwo mal was net angeschlossen, aber es is alles angeschlossen. Das is ja das, was mich so verwundert eigentlich. Da. Da, da, da. Di, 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 di. So, da haben wir. Dann noch einmal das da. Da haben wir. Da oben. Bam, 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 bam. Bam. Un dann soll aa des widder laufe. Oder es soll erstmal wirklich laufe, dät ich jetzt mal sagen. Es is jetzt alles angeschlossen. Da, da, da. Okay, da unten is angeschlossen, perfekt. Wir kontrollieren jetzt nochmal diese Ebene noch. Da is angeschlossen, genau. Da aa, da aa, da aa. Da is aa net irgendwie der Trichter mal falsch. Schaut da jetzt net so aus. Dann nächste Ebene. Kann immer mal sein, dass man irgendwie en Trichter falsch hingebaut hat. Oder Redstone net gescheit angeschlossen hat. Oder irgendwo gar kein Redstone hin da hat. Sag ich jetzt mal. Schaut aber da überall sehr gut aus. Positiv is, mir kannten jetzt halt zum Beispiel sagen, man schaut auf der Karten dort. Weil da siehst du Redstone-Linien. Wie die gemacht haben, wo die gemacht haben. Siehst jetzt zum Beispiel net, wie haben die Trichter gesetzt. Haben die richtig gesetzt, haben die falsch gesetzt? Is da überhaupt irgendwo was drinnen? Dass man sagt, so, ah ja, da is ein bissel was, da is ein bissel was. Ich glaube, das Hauptproblem is immer nur diese Art zum sagen, so, ja, kann ja sein, dass da was is, da was is. Das is einfach, also 90, mein ich eigentlich net, dass es zu wenig is, aber es muss halt die ganze Zeit bloß noch schirmen. Und zum Beispiel hab ich jetzt schon wieder das Gefühl, dass Minecraft zu leise is. Dann geh ich wieder her, oh, Musikgeräusche, mach Minecraft wieder 5 % lauter. Dann mach ich das wieder leiser. Und wie man hört, es tut sich ja die ganze Zeit irgendwas. Und dann schauen wir auf und ich seh so, oh mein Gott, das funktioniert ja wirklich jetzt. Also wenn jetzt da wieder einer kommt, bevor das weggeht. Das müssen wir uns jetzt mal kurz anschauen. Aber ich glaub, dass es noch nicht ganz passt. Ich glaub, dass es noch nicht ganz passt. Also es läuft schon gut, aber jetzt zum Beispiel geht er aus. Aber warum ist der so viel drin gewesen auf einmal jetzt? Ist der Tick so gut gewesen? Ist er schlecht gewesen? Jetzt ist wieder alles aus, bis auf den. Dann jetzt wieder drei, vier, fünf herin. Ist jetzt die Frage. Eigentlich soll jetzt er gar nimmer ausgehen. Ich glaub, es macht auch mehr Sinn, wenn ich's net an Ofen mach, sondern an den Ding da. Das macht, glaub ich, mehr Sinn. Ja, da wollt ich net hin. Nur durch, gell? Doch. Das geht da noch durch. Okay. Okay. Also immer noch net Bambus. Vorher vielleicht mal gemeint, dass da irgendwie was falsch reingekommen ist oder so. Aber es schaut alles richtig aus. Es kommt einfach immer noch zu wenig Bambus an. Weil es müsst so viel noch wegbringen. Schau dir so. Wie sollt man so viel auf einmal wegkriegen? Da sind 10 Stacks mindestens drin. So, jetzt haben wir da mal einen Stack rein. Da haben wir einen Stack rein. Und dann nochmal zwei, drei holen. Dass man einfach mal so einen Puffer dann irgendwann mal hat. Das ist ja eigentlich der Sinn dahinter gewesen. Dass ich irgendwann sagen kann, so, ah ja, da ist grad zwei herin. Weil des un des is. Awwer momentan is einfach so viel Zeig do. Un jetzt hammer genau an dem Punkt, wo's widder zu laut is, ne? Weil jetzt widder so e Typ kommt so: „Ah ja, ich bin so laut, ich Lüdel. Ich mach einfach, was ich mag.“ Denk ich mir so: „Digga, Alter, lass doch mol die Scheiße doch einfach. Ich möcht doch einfach noch ganz normal do.“ Do, zwei, drei, drei, vier. Jetzt, okay, jetzt hammer vier. Nee, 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 nee. Di, di, di. Uff alle Fäll, jetzt kemmer do viere. Un vor allem, des is jetzt widder so leise, wo ich do sag, jetzt mach ich widder e bissel lauter. Jetzt mach ich fünf Dinger widder lauter un nochher is dann widder so laut, dass ma natürlich nichts mehr gscheit hört. Also des is noch was, wo mich echt opisst ohne Ende. Eins. So. Es kimmt e bissel was dazu, awwer es bleibt net so viel do, weil einfach zu viel kimmt. So, jetzt einfach mol. Do brennt schon einiges weg, awwer wenn jetzt mol überlegst, dass bei oam Brennding vier Bambus braucht werden. Weiß aa net so recht. Awwer ich glaub, dass sich des so eipendelt mit der Zeit. Dass do relativ viel noch hikimmt. Ich mein, immer noch zu wenig noch, awwer es is schon mol besser als wie vorher. Di, di, di. War jetzt nochmol gut, wenn's des schon alles noballert. Also, wie ma do sieht, mir hammer do vier Ecken. Do gehn in jeder Ecken gehn die Kakteen eine. Die wo halt jetzt do unten einefallen. Zwischen die Dinger. Ma sieht's do ganz schön. Es fließt dann do so einer ins Eck un dann hat ma des, die ganze Geschicht do. Ja, ich weiß grad überhaupt net, wie viel do schon durchgelaufen is durch des alles, weil ich do eigentlich immer alles entfern. Awwer es sin schon mol mindestens drei Stacks jetzt halt. So, jetzt mol, kann ma mache, muss ma net. Awwer hey, wer kann, der kann. Also macht ma natürlich aa. So. Schaut schon mol gut aus, so. So, jetzt hammer do schon bei bloß so zwo. Also mir hammer jetzt schon 15 Puffer einfach schon instant verbrannt. Weil einfach nix nochkimmt. Awwer warum? Des is jetzt die Frage. Warum kimmt do so wenig noch? Mir hammer 90 Stück pro Ecke. 90 Stück. Jetzt kann ich inzwischen so mache, dass do kee Delay mehr is, fallt mir grad auf. Des hammer anfangs ja braucht, wege dem Fackelding. Okay. Die hammer jetzt alle ganz abgestellt, fallt mir grad auf. Des hat aa einige Probleme verursacht. Awwer do soll jetzt halt nimmer des Problem damit sei. Okay. Kenne mer jetzt einfach so owwastelle uff oans. Is des instant. Okay. Des is schun widder late, dass ich schun widder am Gähnen bin. Awwer für mich schun widder late time. Oder late night. Late night Session, dann sin immer die besten Sessions, dät ich mol sagen. Bin aa schun am Booster trinke un so, dass ich glei wegpenn. Weil ich mach des natürlich zum Bock, weil ich hab einfach so Lust halt widder. Late Night is vielleicht net des Geilste zum Aufnehme, awwer du woaßt einfach, dass du Zeit hast. Un wenn du bloß en gewissen Zeitplan hast, dann musst du des nehme, was du nehme kannst. Ich hab mer übrigens letztens bei, ich glaab, vorletzten Aufnahme, hab ich mer mol gedenkt, so, ja, Alter, Wasseraufzug war schun mega do, gell? Weil is schun ultra nervig. Awwer ich denk mer die ganze Zeit, wo soll ich den hiebaue? Do? Is jo e bissel doof, weil ganz owwe, des is natürlich do, der Owa do. Ja, scheiße, so. Ich weiß aa net wie un was, weil wenn's mer üwwerlegst, kann eigentlich net so wenig sei, was do übrig kummt. Es müsst do übel viel uffkumme. Denk ich mer so. Wenn's 90 Ebenen hast. 90, vor allem 90 einzelne Dinger han ja schun annerthalb Stacks. Wenn du jetzt mol hieschaust, jetzt hammer, glaab ich, bei em Stack. Also, wo is der Rest? Bitte. Do. Do is einfach üwwer Stack drin. Do wird's immer mehr. Fast zwo Stacks. Do annerthalb Stacks, also. Direkt mol schaue. Jetzt is alles o, gell? Genau. Jetzt han alle o. Do müsse mer jetzt natürlich mol ganz kurz schaue, ob do wirklich üwwerall alles o is. Dass mer net sagt, ah, do hab ich irgendwas verkackt. Do schaut aa richtig aus, do schaut's aa richtig aus. Un do schaut's aa richtig aus. Schun mol ganz super. Un ich sag emol so, mir han jo net üwwerall so en Kontrollgang gebaut. Einfach aa aus dem Grund, mir han jetzt bei die vorletzten drei oder zwo Ebenen, wo mer dieses Beispiel gehat, dass einfach Wassercaves mitten durch des Ding durchgegange han. Un wenn ich des noch nebenbei zu Ding mach, ja, dann kannst du eh aufhöre. Awwer wie gibt er des? 20 Dinger han halt einfach gar nix do. Un wenn des doch gscheit wachse soll, mir han extra üwwerall owwe Glowstone hiegemacht, unten Glowstone hiegemacht, wo soll ich nur üwwerall Glowstone hiemache? Ich kann en Piston jo net durch Glowstone ersetze. Un uff der annere Seit werd jo net do in der Glasseit, werd die net uff emol afange zum sage, ah, ich tu jetzt do einfach Glowstone eini. Weil dann macht des Ganze jo keen Sinn mehr. So. Genau. Also, wenn's eich gfalle hat, lasst e Abo do, e Like do. Mir sehn uns dann morge widder. Ich weiß noch net, was mer mache. Ganz ehrlich. Is dann spontan. Also uff alle Fälle, schee, dass ihr do warts. Habediere.